Karlitang ru Semson sing tia korte akibisi keramoning tia long projening ti gola khada long sido pupen kahumridam. Lason si 1910 aningkan malom si Karlitang thengkor singing ti amahang theklo lapena joksi tika along si kedo bangso penapi Reverend John Moses Carvel along tika che okang si golaghat bangjuilo. Golaghat mission along si hako pen non anta longle ichet vetsi alang lisopo keramoning ti kedo bomlo. Bangso penajok thengkor singing ti asomar kaddo kawe bang troksido akleng siya lake Lawrencing ti borsa hapusi hangpon penang anatum penadun lake adagwam Semson singing ti hello protaping ti rolening ti jonaking tipi basaping tipi lapena ke bisi lake non gola khada long si do amen lake keramoning ti po hello Karlitang thengkor singing ti asomar kado kawea korte ang jer ang bongpen non kedo la inut vetlo lasi akayang bong achor asomar pu plang pledetlo keramoning ti abangke ru Semson singing ti akorte akibisi ke alangli 1945 aning kansi mahang theklo lapen lakha damlo te pining anke ningkan troxikebraner ke plengtanglo bonta pini arni anta karbiang long kachari pon ke theki dingatum kahumri dam non puta thekpon long le dedason lasi ke ac kachari kalahonatum arsekjet pen matha ponra prabjin pen akehai Semson singing ti akorte akibisi along humri damason te ko an ninga rongji lasi karbia khaya phan aning klar et klar sapen ke klem pikang longri longpat anchot takali sorkar pen akirai jia phan STH jakong ke palong pi tekang pini arni ili karbia khaita isia khaipu kachipudun longlo sitame Semson singing ti akorte angjiratum pini karbia tumaphan nang chohang dunde nang chopatin dunde lapen Semson singing ti aparman puke longle chet bakta avelo la kado kawe an longle sita ili karbia tumsi choklem chodam chutiki chonghoi longlo tangte nonalang likorte asomar asumara tumaphanta ridam pen achitso bak akhi pidam theka sonte misenji pusi pini therepo cheklo botor ke korani alang liphan kopi ko sonsi do bom lang mapu kachini jisi golaghat mission compoint along Reverend Daniel Hanse hem an humri damsi pinang analam longsi chini kanglo Semson Ingti ke ne iklo Anke pipi dolang punoi. nepo ke unaisa utraha pansasanan si amen ke amahang ke thek lang janma hoise utraha pansas nepo ke thengkur singing ti junaki baido ke unaisa pas son si amahang ke thek ne abangke unaisa ponsalis faisalis en kahut amahang ke thek Anke